Aphrangsi kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini lethot ta neli nanglitum aphan nangkevanpi labangke Karbi Anglong pen kapeklang avoreng avarsai aputhaksi nangvanpi iklo. Lapen nanglitum details mate klardak alam labangke kaike ason laso video arlo si thekpon long ikpo. Lapen neli giveaway results tame pipon iklo, nanglitum jongsi giveaway result langdam ikji pulote WhatsApp group, Telegram channel along nanglitum humri dam iknon. Hadak sitame nanglitum giveaway a-result thekdam long ikpo. Tangte non pathek pen ko-an a-post a-vacancy si doma, ke-apply nangji koson ma, last date komantu ma, laso details le langpon lonang lapen chethanpon lonang. Tangte non pathek pen chethanpon lonang, laso avoreng avarsai kapeklang apot labangke nanglitum la screen along thekpon longpo, Office of the Principal, Bakalia Bahani Adarsha Higher Secondary School, ad hoc basis, lapen Bakalia 782482, mate Karbi Anglong, school established pon 1985 aningkan si establish ponlo, lapen hala dak pensi laso avoreng avarsai kapeklang ponlo, laso advertisement publish pon labangke 6 July 2024 si publish ponlo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikvekji pulote prapjin pen jokdun iknon. Interested candidate here are hereby invited for walk-in interview, documents verification for few vacant posts of Bakalia Bahani Adarsha Higher Secondary School ad hoc basis lo, which will be held on 19th July 2024 at 11 a.m. at Bakalia Bahani Adarsha Higher Secondary School premise. Mate 19 arni si interview lapen documents verification pon ikpo, laso chiklo 19 July si. Lapen the posts are purely ad hoc basis, mate ad hoc basis lo laso post labangke. The application will be received from 10 July pensi dak start ponpo ke-apply labangke, lapen 13 July ansi last date an dak kepi ponlo, 3 p.m. an. No application will be received after above mentioned date and time, lapen a-date appointment ateng nanglitum ledunde pulote application labangke receive ponpelo. Mate 13 arni nanglitum jokdun-edet, 14 arni jongsi nanglitum jokdun pulote application accept ponpelo, lapen 13 arni sita nanglitum 3 p.m. ansi dak last kepi ponlo apor labangke baji 3 ansi, baji 4 malom nanglitum jongsi dam pulote halaso ta accept ponpelo puta dak tok ponlo. Lapen kapachini abangphu amen labang nanglitum la screen along thekpon longpo. Atul Chandra Bora, lapen Principal IC Bakalia Bahani Adarsha Higher Secondary School. Details alam nanglitum jongsi arjulang pulote dak contact number kepi pon do, laso contact number along nanglitum call iknon. Tangte non pathek pen a-post of vacancies langpon lonang lapen chethanpon lonang, kechengsi nanglitum dak screen along thekpon longpo, name of post lapen qualification, number of post lapen stream labang nanglitum dak thekpon long ikji. Lapen salary nanglitum thekpon long ikpo, kechengsi nanglitum science is dia iktha. Kechengsi labangke nanglitum dak pen thekpon long ikpo, name of post labangke English lo, lapen qualification MA un nangpo, lapen a-post vacancy isi do. Salary nanglitum per month 16,200 longpon ikpo, labangke fixed salary. Lapen number 2 along geography aphan sitame dak MA un nangpo, lapen a-post abangke isi do. Salary isivet lo, 16,200 an nanglitum longpon ikpo fixed salary, lapen science stream aphan sitame dak kepi pon dothulang. Screen along nanglitum thekpon long ikpo. Botany subject aphan dak qualification MS in botany un nangpo, chemistry aphan MSc un nangpo. Lapen mathematics aphan sitame dak MSc in mathematics, lapen a-post labangke isi isi an do, lapen salary ta isivet lo, 16,200 an nanglitum longpon ikpo. Puthot dak dothulang, commerce stream aphan business study a-post amen lo, labangke business study aphan dak qualification MA, dia iktha M.Com pass nangpo in business study anat, lapen name of post abangke isi do, fixed pay labangke 16,200 ansi dak fixed pay abangke pipon iklo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikji pulote prapjin pen nanglitum jokdun iknon, a-post abang dak ke-ong-o ke kali, dak kadokave pen six an a-post vacancies do. Lapen dak ketok pon dothulang, NB, subject teacher general qualification is MA or MSc BE, will the prefer as a special preference will go to local candidates. Lapen complete biodata, scanned copy, education testimonial from SSLC honors along with original documents. The latest passport size photo should be submitted at the time of interview. Lasi documents original documents lapen HSLC kepass laso certificate lapen passport size photo sitame interview ahut pon nangpo pu ta dak ketok pon do. Lapen kaprek kaprek ason jongsi nanglitum chini ingtung pulote pen ta neli nangpulo, nanglitum aphan screen along nanglitum la number thek pon nangji, laso number along call pen sitame nanglitum arju pon ik melo. Lasi pini laso avoreng avarsai aphuthak abang neli nangkethan ponji la anchotlo lapen important adet nanglitum lang pon iknon. Ka-apply adet labangke 10 pensi cheng ponpo, laso chiklo 10 pensi lapen 13 ansi last date an kipi ponlo, 13 July apor labangke 3 PM ansi last date pi pon iklo. Lapen a-post labangke ad hoc basis a-post lapen kedam nangji ke mate ka-apply dam nangji adim labangke Bokolia Bahani Adarsha Higher Secondary School mate Volongkom Aji ahin pensi paklang pon iklo laso avoreng avarsai lapen interview adet abangke 19 July 2024, 11 AM malomsi interview abangke en pon ikpo. Lapen nanglitum share iknon laso video ko-an ma share un Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang, lasi pini a-video along ma la-an le ington pon iknang. Tangte dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your